Laissez-moi vivre, laissez-moi suivre le bruit des heures et de la ville. Laissez-moi poursuivre mes habitudes, mon petit train de vie. Laissez-moi changer l'eau de la baignoire de mes perruches. Laissez-moi les nourrir et les voir souvent libres. Laissez-moi arroser mes plantes et les regarder fleurir. Laissez-moi reconduire mes compagnes et jouer au Scrabble avec elles jusqu'à tard la nuit. Laissez-moi faire le ménage de ma maison et frotter mes miroirs jusqu'à ce qu'ils brillent. Laissez-moi regarder le train passer encore une fois devant chez moi. Laissez-moi rouler dans ma nouvelle voiture et contempler les paysages qui défilent. Laissez-moi faire mon épicerie, acheter mon lait de soya, mon beurre d'arachide, mes légumes biologiques. Laissez-moi préparer mes plats préférés, mes pâtisseries, mes crêpes et recevoir avec raffinement la famille les lendemains des grandes fêtes. Laissez-moi savourer la musique que j'aime et écouter le chant des oiseaux tôt le matin ou après les heures de pluie. Laissez-moi manger mes framboises, mes fraises et mes bleuets que je cueille moi-même dans les champs chaque été. Laissez-moi faire parfois quelques scènes de folie. Laissez-moi le temps de revoir mes amis et dire merci à la vie. Laissez-moi porter encore cette chemise et ce veston vert qui me vont si bien. Laissez-moi lire et relire quelques bons livres qui nourrissent et servent à parfaire sa vie. Laissez-moi amuser et gâter un peu plus mes nièces, mes neveux. Laissez-moi rêver au clair de lune et contempler les étoiles mystérieuses la nuit. Laissez-moi le temps d'organiser un voyage au pays du soleil et séjourner une semaine ou deux dans un hôtel de luxe. Laissez-moi réaliser ce projet de croisière en Alaska avec un ami. Laissez-moi retourner dans ce musée qui expose les plus beaux diamants. Laissez-moi régler mes comptes et bénéficier de mes économies. Laissez-moi profiter de ma nouvelle nappe rouge, de mon nouvel escalier en chêne. Laissez-moi déneiger mon perron, réparer la petite infiltration à la fenêtre du salon. Laissez-moi utiliser encore ce gel de douche à la lavande qui rend ma peau si fraîche, si tendre. Laissez-moi ressentir jusque dans mon âme sa fragrance et douce bienfaisance. Je n'ai pas hâte d'aller vers l'autre rive, quoi qu'on en dise. Je n'ai pas hâte de graduer en voyant ce que j'ai toujours désiré. Vos histoires de renaissance, de paix et de paradis, je veux bien y croire, mais vivre prime aujourd'hui. On me nourrit au compte-gouttes, je cours après mon souffle. Je n'ai plus de force pour penser, pour parler, pour agir. Tout recule, ma vie bascule. Comment encore la retenir? À quel rocher m'accrocher? Je ne sais comment mourir. Il paraît qu'on meurt tous un peu chaque jour. Mes paupières de plus en plus lourdes, mes paroles inaudibles, ma respiration courte. Je me sens de plus en plus fragile. Où sont mon courage et ma force de toujours? Qui peut me soutenir? Ouvrez grand les rideaux, laissez le soleil inonder ma figure. Puisqu'il faut partir, je demande à la lumière de m'accompagner, de m'aider à me dessaisir. Je glisse peu à peu vers l'inconnu. Je suis appelé à une nouvelle vie. Tout se transforme, rien ne sera disparu. Je rends grâce pour l'expérience d'amour, de la vie, de la famille. Je rends grâce pour le don de vie reçu. Ne vous affligez pas quand vous verrez mon enveloppe provisoire, immobile dans une boîte étroite. Ne vous effrayez pas de mon apparence méconnaissable, brunie, refroidie. Ce n'est qu'un vêtement illusoire que je n'utiliserai plus. Je serai plutôt avec les anges, lumineuse, rajeunie. Je suis né pour l'éternité et la gloire.